Inkomfa yamagqala omkhonto wesizwe ihlehlisiwe nanjengoko kulungiswa iinkcukacha zabantu abaza kuzimasa le nkomfa. Ngaphambili, okhokhele i-MKMVA umnumzana KB Maphatsoe utyholwe ngokuzisa abathunywa abangazange babe ngamajoni e-MK elubhacweni. KwakunguJune 2017 lapho owayengumongameli uJacob Zuma avula khona inkomfa ye-MKMVA eyakhetha uKB Maphatsoe futhi njengomholi. Kodwa kwakuyiqeqeba elilodwa leli lomkhonto wesizwe. Ngesikhathi esifanayo owayengusekela mongameli uCyril Ramaphosa wakhuluma nelinye iqeqeba le-MK Council eliholwa uGeneral Siphiwe Nyanda. Lokuhlukana kwakubeka kwacaca bha ukuthi kunama-MK amabili, kodwa manje kuzobanjwa ingqungquthela ezohlanganisa lama-MK womabili, kodwa isamisiwe okwesikhashana kusabwa ukuthi kunama-delegates ayengekho emahlathini e-MK afakiwe. Our own lists that we sent to them, were they compliant or not? And we have discovered that we need to do more work because that information they expected from us. Lo mnyango ucela ukuthi wonke ama-delegates achaze ukuthi aqhamuka kumaphi amagatsha omkhonto futhi abhale nezinombolo zawo zokuba amajoni. The unity of MK must not be reduced to leadership. That unity must be seen in the context of making sure that all the needs that were stated around the lives of our cadres are realized. uKB Maphatsoe uthi ubumbano lomkhonto wesizwe angeke libe lula. It's a process. And as cadres of Umkhonto weSizwe, it is not easy to unite. All of us were agreeing about the welfare, the database, and the role that we must play. Le ngqungquthela yobumbano isizohlala ngesonto elizayo. Ngusamkelo Maseko ezindabeni ze-SABC eGoli.